Chrystus Pan zmartwychwstały wprowadza nas do Bożej rodziny i pozwala nam zwrócić się do Boga i nazwać Go Ojcem. Dlatego ośmieleni przez Chrystusa Pana wołajmy z radością: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Mam parę pytań do dzieci. Powiedzcie, co przynieśliście dzisiaj w koszykach? Jajka. A co jeszcze macie tam w koszyku? Kiełbaski, parówki, może wędliny. Bardzo fajnie. To są wszystko takie przykłady Chrystusa zmartwychwstałego. Chrzan i sól. No sól jest symbolem oczyszczenia. Co jeszcze tutaj w koszykach? Co masz tutaj? Chlebek. Ciastka. No, ciastka jest symbolem doskonałości. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie 2 uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu. A późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożywać wraz z nimi posiłek. Jezus umarł i zmartwychwstał dla nas, dla naszego zbawienia, abyśmy żyli nowym życiem, Bożym życiem. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w komunii świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożywałeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej Twojej uczty, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.